Өссө ааспыт саас биһиги устар бөлөхпүт Амма улууһун Бөтүҥ нэһилиэгэр кэлэн оскуола суоҕун кыһалҕатын устубута. Ол кэмтэн ыла үгүс уларыйыы-тэлэрийии тахсан, күн бүгүн нэһилиэк килбэйэр киинигэр икки мэндиэмэннээх 220 миэстэлээх оскуола тутуллан эрэр. Эрбии биитэ эрчимнээхтик хаптаһыны кылгатар. Бу үөрэх кыһатын былаанынан кэмигэр үлэҕэ киллэрээри тутуу күргүөмнээҕи ыытыллар. Бастакы плитабытым. Онно бу манныпытын бу фидбэк кутар былааннаахпыт. Бу баайыны бетоммутун бэйэбит оҕоробут аллараа бэстээхтэн бетонну установкабытын аҕалбыппыт. Онтон бөтүҥнэр оскуолата суох олорбуттара быданнаата. 2013 сыллаахха үөрэнэр дьиэ хаарбах туруктааҕынан ааҕыллан, бу ааспыт үөрэх дьылын оҕолор үс-түөрт сиринэн көһө сылдьан үөрэхтэрин түмүктээбиттэрэ. Бу хаас бу түөрт приспособленнай дьиэлэринэн көһөн үөрэнэ сылдьар. Ону биһи клубпутун туран биэрдибит, администрация хонтуоратын туран биэрдибит, музейы-га киирдилэр уонна бэйэлэрин мастерскойдарыгар киирэннэр итинник үөрэнэ сылдьаллар. Оҕолор үөрэххэ тардыһыылара үрдүк, үгүс талааннаах үөрэнээччилэр өссө сайдыахтарын, бу кыһалҕа моһоллору үөскэтэн элбэх ыал нэһилиэктэн көһөн барбыт. Холобура бу Александр Ефремов Бөтүҥүн олоҥхолоон аатырдыбыт уол үөрэнэр условия суоҕуттан тохсус кылаас кэнниттэн барарга күһэллибит. Игин араас туохтарынан барытын үөрэммиппит. Ол мин кэбис диэн баран тохсус кэннэ баран хаалбытым. Сабыллабатаҕа буоллар манна хаалан үөрэниэм этэ полностью. Онтон билигин үгүс туруорсуу, эккирэтиһии кэнниттэн хараҥаҕа тыкпыт сырдык дииллэринии Бөтүҥ тэбэр сүрэҕэр саҥа үөрэх кыһата олохтоохтору үөрдэ тутуллан тигинии турар. Аны билин туохпут хааланар били соколь куда фундамент. Фундамент бу июль хааланна бастакыттан. Онно барыта графигынан баран иһэр, ата киллэриитэ эһиил декабрь ыйга буолуохтаах. 2007 сыллаахтан баттык буолан кэлбит кыһалҕа бүтэр уһугар тиийэригэр олохтоохтор эрэнэллэр. Барыта былаанынан бардаҕына Бөтүҥ оҕолоро кэлэр сыл ахсынньытыгар саҥа, сырдык, киэҥ-куоҥ оскуолаҕа билиини ылыахтара. Анастасия Добрянцева, Василий Соловьев, Амма улууһа, Бөтүҥ нэһилиэгэ, Вести.